angni ia cholko man·ara, da·ode angade an·chingni Garo Hillsni giminsa ong·aija, Baghmarani giminsa ong·aija, Sijuni giminsa ong·aija. Indiba angni chol man·para, a·gasak gimik obosta ong·enggiparangko dakgrikna gita, agangrikna gita man·paengjok da. Bangladesh-o mai obosta ong·enga, ia obostako nigrikemingna, an·chingni Baghmara, Siju, Rewa, aiwa Mohendraganj, Tura, Garo Hills, Meghalaya, North East, maina effect ong·gen. Iarangni gimin da·alo agana cholko man·paenga. Ia gimin Nokgipani cholko on·ani giminsa da·alo anga bilake agana gita man·enga. Beben, MP-ni kamko an·chingde darangba ma·sikuja, maiko dakna man·achim. MP-ni gunko an·chingde namen uikuja. Skango MP-na phone ata, phone ata, phone ata. Mamungko uija. Da·osa MP-ni gunko ma·sina a·bachengenga, anga an·tangba study ka·enga. Maiko dakna man·achim anga as an MP. Anga chanchia, MLA gita apsan kam ka·na man·aiakon. MLA gita apsan scheme-ko sualna man·aiakon ine chanchia. Indiba ong·jasa. Kaman bilongen dal·bata dingtanga, responsibility jatna songna. Uni gimin, da·alo, na·simangni angna cholko on·ahani gimin anga namen mitela, Nokgipako mitela. Aro iarangko aganangengon, an·chingni Garo Hillsni ong·siangenggipa obostarangko anga nikemina namen duk ong·a. Skango, maini gimin an·chingni leader-rangara iako dakjajok. Angni duk uan ong·jok, parliament-o, na peon, na chowkidar, na uandake dingtang dingtang kam ka·giparang, parliament-o kam ka·giparang, darang A·chikba dongja. Anga maina duk ong·ana, Mizona, Nagana, Manipurna iarangde bang·pet da·o uno, joint director-ni a·bachenge, director-ni a·bachenge, da·o gita dake, maina agana, aiwa peon chowkidar-ni a·bachenge, Mizona, Nagana, Arunachalina bang·pet da. Indiba an·chingni A·chikrangni Meghalaya, nanigni parliament-o saksaba dongja. Uni kosakon, an·chingni, indita bilsi ong·jok Meghalaya independent man·aoni IAS-ba an·chingrangde dongja, UPSC-ko crack ka·gipa dongja, inaba duk ong·a. Aro an·chingde education-ni gimin aganatengon, education-an batesa komi rikrikangjok. Jensalo India gimikko compare ka·e niatani ja·mano, study ka·ani ja·mano, maiko nikana, an·chingni Meghalaya-an education-de komi batsenggipa ong·a. Samdo bang·oni gnigipa, komi batgipaoni gnigipa ong·jok an·ching Meghalaya-de. Indiba corruption nambatgijagipade an·chingan kosakgipa ga·akane. Biharni ja·mano Meghalaya ga·aka, most corrupted state. Ia tenibu sani a·seliara, sabo blame ka·gen an·chingan? An·ching an·tangtangkon blame ka·na gita nangenga. Da·o gitake tol·e cha·boke ropemingna an·chingko election-o on·atenga, watatenga, indiba jensalo man·angani ja·man an·chingko nipilaba dongjok, nichaobaba dongjok, mitelpilna mangmangba re·bajajok. Dakja mamo? O mangja? Sako blame ka·gen? Da·alo an·chingni ia NH 62, aiwa Baghmarani Siju, ewa, nangni Nongalona rama namjako sako an·ching agangen jaksiote, naganini, da·alo, rama inan man·ja, mija mikka watoba mijaba chingade, border gita re·baa, changsate nibo. NH 62-ko agana, aiwa Dimaparaoni, an·chingni ia Baghmara, South Garo Hills-kode, nangni maina saldaonde dona gita dakman·sa. Dakja mamo? Baba rama inan man·ja niatbo mamung dongja, basakbare duk ong·e nika. Inan, mamung sam mijal bang·ko aganata dakengachim. Amjong Sengjol bang·na mija aganataming, maibarang uni ja·mano, aiwa, da·o gitake officer-rangba aganata sir, re·baja namgenkon, rama block ong·enga inemna. Anga niaigen. Rama tarisok ong·a niaigen inemna. Anga re·chongmotaigen inemna. Maina angni manderangko mitelna gita somoi man·ja, anga re·chongmotgen inemna. Anga re·baa da·alo. Anga mijao PWD-ni engineer-rangkoba aganata, iang ene, inemna. Mijal mamama DC-ko aganata, ia gimik anga gita niaigen inemna. Ia an·chingni, ia gita doaigen anga ine. Public-rang re·na man·a, anga maina re·na man·ja. Public-rangni neng·ako kostoko anga bina nanga. So uni gimin, da·o gitake leader-rangde mekjokna mikkawa, nanga namjaode Shillong-chi donggen, Delhi-o donggen. Jensalo aran kari dakao re·baemna diling diling dal·a dal·a lecture marigen. Indiba, mikka wachika re·o re·o, badita kosto ong·achim iko uiani ja·mano, anga maiko dakna nanga, anga angni duty-ko ka·na nanggen, gipako uina. Indiba da·orode mai dakana, an·chingni manderangde, ua ja·rika dakpilgiparangba dal·a dal·a katta agane, ia nambatan, ua nambatan, minikariba mitto dakari sakstapbari dongparang donga. O mangja? Ia jara dakgiparang donga, ade ainan baksana dakgiparangko. Basako nachakdan, chak, pule. Maina agana, salana, tuk, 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 takana, jainga mane mane. O mangja? Beben anga da·alo MP ong·jok. Anga da·alo MP ong·o. Jagnisan gapkuenga. Indiba jagni gapani gisepo anga bilongen learn ka·enga da·alo. Anga skie ra·na, anga ma·sie ra·na namen man·kuenga. Anga jagnini gisepo mija walamala PMGSY-ni list-rangko niaimina anga iarangko on·dakpilna nanggen. Aro da·o mijalni salsa meeting ka·a PMGSY mijal dakgipa, iano da·o aro ka·na nangkugen. Aro gipin gipin scheme-rang bang·preta, central-ni scheme-rang bang·preta. Da·o gitake Aspire-na agana start up ka·na. Da·o gitake PMAY dakgiparangkoba name kakket ong·e on·jaenga. Da·o PMAY-na na·songna list ka·taigen, nokrangko select ka·na. Ma·sina magana homo, kangalangna. Ian agana jean gitap gitap man·gen, ia changde gitap gitap man·gipa mandena on·dapangode, na·song jail re·gen ine mna agane donachim. Kangalang man·ana. Omongja? Ha? Mande an·tangni mikkango nikango·mangba, hai ua da·o gitake maina agangen, jeko an·tang rokbe cha·na man·a dakgipa manderangni bimung on·gen, aro na·songna mingsa agangen, ia PMAY-rangko jean kakket ong·e nikjaenga, list-ko complain photo gnang angna seatbo. Aiso mangana homo, da·sima mangana, ia an·chingni ma·giparangni saksa aganjok MGNREGS, MGNREGS-ni tangkarang sokbaenga, maini gimin bilsisa, paisa ja man·jaenga? Jachet man·jaenga, ede tola gake. Angna ge·sa official letter seatbo, iako anga nigen, check ka·gen, maini gimin na·songna on·atjok an·chingna. Soni gimin, ia, maina agana, bostunikoba aro wages-rangnikoba on·atjok. Soni gimin bilsisa jachette ong·na nangchongmotja ede, tolasa. Anyway, da·alo ia ramako aganengon anga, ia ramani giminde dingtangmancha an·tangba kangkare ka·emna na·songna aganangenga, dakchongmotgen, man·a dipet, anga mijamangba BDO-koba, DC-koba aganjok, je dakemangba na·ba order on·bo, maina an·chingni da·alo GSU, AYC, maibana ADE-na ming ge·10, ia NGO-rang da·alo an·chingni namgninan bisongba, nanigni maina aganachim picketing ka·enga. Iri genuine sa. Ia ramanasa picketing ka·enga mo. So genuine manchasa. Soni gimin ian dakgiparangkode government-ba niatna nanggen. An·tangtang re·jaemangna chelachini lecture mari bon·aenga. Aiwa an·chingni Chief Minister helicopter-rangno bilbaengade. Moba. Bilbani bilbangpile. Skangoni adi surangrangno bia bisongni nokdangde. An·ching chu nian nija. Ade surango bilchipchipemingna, ai chipja an·chingni area-kode. Anyway, anga da·alo an·tangni changa sapani gita anga da·alo centre-niko anga bisong je gita dakko anga man·atna jotton ka·gen aro ia an·chingni ia ramakode kali ua SK Agarwal ingipasan capture ka·chipemna ramako name tarichipja. Hai ua niatenibo Rongsa uionode Magna National Highway meter 3-an ong·aia. Omongja. Footpath ramaba apsan mo. Soni gimin na·simangba uirabo complain sena jotton ka·bo. Da·ode anga donga nigen. Angan na·simangni Vigilance Committee-ni angan chairman ong·enga. District ian tini. An·chingni Garos gimikni. Soni gimin anga an·tangni bil man·a gita, changa gita, aro niamko porai taitaiba na·simangna dakgrikgen. Uni gimin da jajrengbo, da·ode anga dongaha. Maiko cha·tokenga togengaba, nikaigenok bisongni cha·toko togeko. Maina skangode apsan apsan dolni ong·ani gimin, sandigipa, nirokgipa dongja. Minggipin, ia an·chingni district council-ko aganengon, state-oba bisong, district council-oba bisong. Niatenibo corruption-ko, da·o district council-ni corruption-ko. Ja 33 ong·jok, da·o an·chingni Congress-ni MDC saksaba dongjaba. Dongjaba da·o? Saksaba dongja district council-o. Da·o, maikoba otatna, namo otatna, anga ratna, mono mono bisongan, an·tangtangni cha·bokako, togiako, pali cha·ako, donuna jotton ka·enga. Ma·sina bagana homo? Da·o niatenibo district council balta corruption ong·enga. Da·si mamani agana gita angaba bilongen duk ong·a da·alo. Ia district council institution ge·sa, an·ching jatna, songna, an·chingni A·chikrangni ge·sa mikkim rasong. Ia district council-ko man·an, gipinrangde, nangni da·o gitake an·chi pari nikemna dakgrikenga, an·chingni man·giminkon gimatna am·enga da·alo niatenibo. Ia dolrang da·alo financial da·o gitake messiness ine agana bilongen an·chingni district council-ni gamjinrangko nosto ka·chipchipenga da·alo. So, uni gimin ia dakgipa namgijagipa kamrang bang·a, an·ching ka·sinsin kam ka·gen, anga da·alo ia gimikko direct ande ku·chakna man·jawa mama. Ma·sina mamo, indiba ka·sinsin an·ching mikkangchi, district council-koba, state-koba, jensalo an·ching rikgen, da·si agangimin gita, school-ni giminde bisong chanchichongmotja, anga ikon mijamang aganangjok. Maiba kai Nokgipani ka·sachi mikkangchi, an·ching government rikna man·a ong·ode, ia an·chingni school, government school-on bang·bata public-rangan watna jotton ka·gnok. Mainana, jensalo school namaha, anga Delhi-ni ua system-ko anga an·chingoba reciprocate ka·chongmotgen boka gane. Delhi-ode melakana, government school-osa an·chingni public-rangan school-ko watna jotton ka aro government school-sa private school-na baten nambata. Uni gimin ua namnamgipa kamrangkode a·palchinikoba an·chingona ua dakgipa system-rang an·chingona ra·bagen. Da·ode niatenibo hospital-o niangoba kangalang biji pongsakon brena gita nanga, syringe ge·sakon brena nanga gita daka, indin man·ja. Aro centre-ni tangka sokbatgipa donga, aro gas scheme. Iarangkoba name kama ka·jama, anga da·alo name ma·sikuja. So, unasa, Anga da·o Delhichi angpilen ia gimikko name study ka·emna ong·onpapilgen. Ino jensalo meeting ka·a, angni meeting ka·na skang, na·simang baksa meeting ka·gen, ka·sapae, na·simangni grievances ine agana. Na·songni problem ong·enggipa, duk ong·enggipa, gimikko list ka·e donsobo. Badia department-ni. Da·o dake an·chingna git ring·na on·enggipa tangkarangara badita on·engachim, chingna nisko on·engjok tangka, iano git ring·na gita, chadamberangna, startup ka·na gita dakgipa business-na chingna nisksan on·aia. Chinga ia haiwa nokko rikna gita chingna nisksan on·aia. Chingni songo NRLM-na nok rikna gita nisksan on·aia. Poto gnang mai gnang, name maiba ka·sobo. Indiba da·alde angade, na·songko mitelna man·chaseba. So unigimin, next angni jensalo anga district-o meeting ka·gen, officer-rang baksa, angni meeting ka·na skang, ka·sapae, na·simangni jak on·paaniko nanggen, angna na·simangni problem gimikko, ritu ritu seemingna, na·song district committee-ni gita kulimingna on·bo. Gimik sakantini aida list-kode man·janaba donga, indiba ua problem-ko na·song mesokchengbo, jerakongode anga DC baksa, BDO baksa, da·o dake PWD engineer ong·jamena, da·o dake fishery ong·jamena, gimik department baksa anga ka·sinsin ka·geniko. Maina an·ching dita chasongni, bisongni, ua jeng jabolkode changsano anga rongtalatna man·janaba donga. Angnaba somoi nanggen. Knae hobangarang mo. Fishery department gitara badita tangka on·jokchim. Bee keeping-ni gitara badita tangka on·jokchim. An·chingara, da·ora, matchu julna gita, haiwa, milk mission-ni agana, milk mission-ni through, matchu julna baisiko mangra on·a dongjokma an·chingni, ia, Siju Rewak jolo? On·a dongama? Ha? So, unigimin iarang tangka bang·achim, bachi gimajok iarangara. Maini gimin on·jaenga? Ha? Wak matchu julnara tangka bang·pre, centre-ni scheme-rasa nidane? Da·o dake git ring·na on·enggipaba centre-ni scheme-sa, Aspire-ni agana. Iani tangkarangsa. Indiba maina agana, an·ching ia government-ni bilongen chalu. Manderangni neng·nikaniko, manderangni kostoko, problem-ko gualatna inemna basakbide. Da·o dake nanga nangde tamasa dakatgen. Iarangko Christmas-na skang. Aiwa, maiba ong·e festival ong·atengjokon an·chingni gualejok. Dakaba mo? Ikon government chalaki ine agana iba. Maisa mo, neng·nikaniko, nangnikaniko gualemna kusi ong·sijokode government nama ine buaijok ai. Ong·ja? Mandeni gisikko indake jadip changatna changa ia government-de. Maisokon magana homo. So unigimin an·ching da·o skanggipa do·gako ojok, gnigipa, gittamgipa, an·ching da·o bilsi 2 atarang dongkuenga. Name simsake anga da·alo bilsi 2 atagipa jensittam giseko angna on·gipa bilko anga kakket aro bebeo na·songna ka·gen, na·simang nikana, anga gimikan transparency ong·e jekoba changa, jekoba sapa, anga na·simangko mamung saloba toljawa, maina niateniko na·simangna, na·simang maisia, jekoba dakbo, jekoba ka·bo, gimikan Nokgipanisa. Angni janggiba Nokgipanisa, angni tangengaba Nokgipanisa. Mai dakana? Gimikan Nokgipanisa. So unigimin, anga angni tangmitingo, na·a nang·ni tangmitingo, manderangna kakket dakja ong·ode, Nokgipara kusi ong·genma? So unigimin, an·ching man·a dipet, angaba angna on·a bilko kakket aro bebeo, an·chingni jatna, an·chingni toromna, aro an·chingni India-o donggipa sakanti manderang jerangan da·o gitake an·chingniko nangengachim uana jakkalsongpatgen. Aro minggipinara dongjok, mai dakana an·chingni manderangko da·ode train on·na apalchia watatna amengana. Maini gimin an·chingni mandera government-ko ian anigini an·chingni area-o kamko on·na man·jaenga. Ija mamang training on·engana apalchi watatna nemana. Aina dongjok skango an·chingni A·chik bi·sarang baditaba sak train ka·ako man·emingna Punechi watatjok. Bisongni maina an·ching EPIC card-rangko nanga nangjarangko seize ka·emingna. Ua, jekon aro modern slavery ine agana, kam ka·atna joton ka·jok. Bisong re·banamoba bisongna on·jajok. Bangalore-chin an·chingni A·chik bi·sarang kam ka·naianga. Grape donga. Jamano Bangalore-ni NGO-rangsa jokatemna bisong rimbapila. Indiba da·ode an·chingni government-an state-o kam on·na man·jaemina, chingade kam on·na man·jani jaksue gala dake, train on·na dakpre, hai ua, maina aganaming, Japan-na Tokyo-chin watatni budaktari donenga. Amino Japan Tokyo-chi watatani jamano an·chingni bi·sarang maina re·bapilgen? Angade indakgipa kamrangkode ong·e niksrangjok sitemangba. Maisokon baganako. Ha? Da·alo an·chingni India-ni ning·aon an·chingni bi·sarangan re·bapilna man·jaenga ong·ode, Japan Tokyo-chi watatangode maike re·bapilgen? Beben kamna di·na nanga, nangja, indiba da·o watrakatpuro. Maisokon baganako, da·on accept ka·engjok, chingade Meghalaya-o kam on·na man·ja ingipako. So unigimin, indakgipa kamrangko donge niksrangmotjane. Anyway, agana sikoba agana rika gita dakaia. Anga da·alo ia an·chingni ia ramana anga an·tangan krengenga. An·chingni ia Baghmarani Baghmara rama gimikkon anga krengenga, anga angni gita, man·a gita, sanga gita, na·songna kakket aro bebeo, da·si agana rama ong·jamena, jal·ang ong·jamena, anga man·a dipet, ia an·chingni, ia Siju Rewak ong·jamena, ia an·chingni ia, aimachim Rongara constituency ning·ao joto rama jal·ang donggipa kakket anga batangba proposal on·na jotton ka·enga, uni ja·mano Baghmara district-na anga barita dake proposal-rangko on·jok aro on·nangkugen. Man·a dipet gimikkon on·emingna donemniko follow up ka·na jotton ka·gen. Indiba anyway, da·alo angna on·gimin bilkoba mamung salongo misuse ka·jawa, kakket aro bebeo an·chingni A·chik jatna, A·chik a·songna, Meghalayana, aro Garo Hills-o songdonggipa sakantina, gipin jat ong·china, gimikna apsan kakket aro bebeo. Una gri, anga na·simangko mitela, na·simang sakantinan, Nokgipa Isol patichina, pilakkon mitela.